sapakai mangko balega itu namanya alek kita. Jo salam sambah ambo anjuang binti ajo ragi jan batuka sambui salam pembuka kato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma bandarosati Wanita lamakti tantangan sambah cuma nyambah kok kurang parati jo mojili kok kurang lelo jo sopan rila jo maaf banyak-banyak jobana bandarosati mama dalam palalu lemah aratinya bananan kaditibuan mahado kapado bandarosati tak kalau ada kabadi mulu limbago kadituang lah sudah cupak jo gantang api hari babilang pakan api pakan balega bulan api bulan tahun batuka ada bapakai salamonyo rumah kadang rangkiang lancang nan sasak de alua patui cupak ada labuhan kato nareco lautan budi dalam ibu rusuah mendatang tak anggap batapuak tangan mencari dunia lah tak kambang mau kue di atas kayu mau hukum di atas kato menyiang tampek nan tumbuh sarupo iko kini awal mulu rundiang disabui samo mengikut kata Nabi samo menyerah pada Allah Ta'ala kayu sungguh Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kita ambo Allah jan siang babi hari jan malam babi minyak padua katung iko kini nak minta kato nan sapatah rundiang sebuah tadorila lah patut kau galanggang kita mulai alek ka kita kaca sakitu saja perundiangan diharap buni nak kembali maklum kepada bandarosapi Allah sampai dia makati dibilang Allah pihak disambah naman datang takilik bagai ceramin menarah aluran garis bakatu dia dua bana barundiang basopan santun hidanga buah rundiangan rancak bawa dari yakih tapi semantang nembak itu hidanga rundiang makati tadi Allah kepati galanggang kita pancangkan itu benar kita makati sabananya benar di kabanaran makati nang katangah silang tak adoh kapampang patui tak adoh kapaukai tapi semantang nembak itu karena oleh duduk badua debat tiga duduk basalo jenang tuo kasuok capek mencalik kaki dah depek maingong kato dia lah cuma pakai sipai nanti melangkati lah sampai di bandaro bana sampai pakai bandaro Manitah dahulu kato pasti capek kudia rundiang pasti tina pasti capek mama aja bandaro di buni nanambo danga di rupo nanambo pandang di hadapan beliau nan basamo rundiang saice ambo paci kato sepatah ambo gagam nak bam dia duduk bayo tagak bakato jo mamulah mananti ambo dalam barih kato tersimpan di mu pakai kan ba itu bana rundiang bandaro bana makati ndak lain kape saice ambo paci pilihan nenek dengan mama ambo lape pelang nak balaye nyo nanti dia duduk di maro alah kasanang hati bandaro sama mandala kato makati tadi sanang rasanya dalam hati sajua dalam kiro-kiro ambo palalu makati sepalalu bandaro Pak Gubernur sembah di penaik pada Pak karena gelanggang tadi mulai izin dorela kami minta sekian Pak Gubernur Kak makati juga sambah sepatah yo lah tantangan sambah jema nyambah kok kurang teratik jemo jilih kok kurang lelo jo sopan lai mau minta jobana makati ambo dalam yo lah tiap kabanaran katangah sapiak karundia kita tadi sapiak kadiri ambo patang bakeh bamalam panek bakeh baranti ragu meninjau lurah gunung mencari gandang kapan nikah isinya talempong kapan alun padua katui ko kini bolehlah dapet dilayangkan picaklah dapet digodeangkan insyaallah makti jo karajo kita samon lah sampai di bandaro ana sampai makti dahulu kato basi tina aku dia rundiang basi capek ambo aja bandaro di buni nanambo danga di rupo nanambo pandang nan jadi sawi je sapo de bandaro elok kacak gamak lah sadang lah patui bernabi dua di layar dan cak galangang kita buka kan bernabi itu bana tak lain jeko diambon nan batuntui nyato adalah kato sepatah itu kan tak boleh pinta malaku diansu aja keraja bandaro iyalah